21 проект завели в систему инициативного бюджетирования. 21 кичӧлтонъёсын пырисько туэ Эгра ёросын улӥсьёс инициативное бюджетирование вожвылъяськонэ. Соос ваньзы эскерон пыр потыса конкурсэ пыртэмын. 25 миллион манет, сомында уксё кулэ луоз эграослы вань малпанъёссэс улонэ пыӵатыны. Вожвылъяськон ньылетӥ арзэ ортче ини. Кушъя ёзэт вань аръёсы пыриське. Программа улсын сюрес лэсьтӥзы, ульчазэс югдытӥзы ини. Туэ кык проектъёссэс чекто. Чаклало школа пырон-потонэз выльдыны но тренажёръёс пуктыны. Мы перед собранием анкетирование проходили, хотя со программае али уг пыры но, прям анкетирование, 109 человек проголосовали за крыльцо и 108 за тренажёр. Одӥг кадь но и решили, чтоб никому не обидно, тазьы но басьтыны проектэз и мукетсэ но. Вот озьы потӥм кык проектэн. Нош тужгес но трос кичӧлтонъёссэ берло кык арзэ «Комсомолец» ёзэт улонэ пыӵатэ. Мием, кылсярысь, выльдӥськонъёс ортчытӥзы Бачкей школаязы. Кыӵе бадӟым шумпотонзы луиз школаын ужасьёслэн но вань гуртоослэн, куке тодӥзы вормисьёс пӧлы сюризы шуыса. Озьы кык этажъем юртысь вань 81 укнооссэ воштӥзы. Уже 1,5 миллион манет пала уксё кутэмын. Таӵе выльдӥськонъёслы луыса гуртоослэн мылкыдзы лэптэмын, туэ но конкурсэ пырисько, стадионзэс узырмытозы. Вань калык люкаськыса, решение принять тӥмы, что басьтоно милям игровой комплекс, пиналъёс мед быгатозы тоже отчы пыриськыны шуыса, лыктыса свободной дырзэс ортчытыны. Воркаут и тренажёръёс. Муниципал кылдытэтъёслы инициативное бюджетирование ӵектос туж бадӟым луонлыкъёс усьтэ. Ватонэз ӧвӧл, соослы бюджетысь арлы висъям коньдон туж ичи, миллион манет котыр. Валамон, со уксёлы гуртэз узырмытон, шулдыргес карон сярысь вераськон уг ик мыны. Коньдон бюджетын уг окмы, со коньдонэн и сюрес но чистить кароно, тыл но включить тоно. А та инициативное бюджетирование коньдон басьтыса, можно площадка но пуктыны, сюрес но лэсьтыны, бадӟым уж можно лэсьтыны. Нырысьсэ инициативное бюджетирование ӵектосэ пырисько Мазьги гуртын улӥсьёс. Кышканзы вань ик, но осконзы эшшо бадӟым. Гуртоос кӧня ке аръёс ӵоже ини мукет ӵектосъёс пыр уксё уто, гуртсэс азинто. Вань кичӧлтонъёссы нош удмуртлыкен, удмурт кылынымы герӟаськемын. «Доре мынам» ним улын быдэстӥсько. Таяз радэ но нылпи садын мультфильмъёс лэсьтонъя визьпог студия кылдытыны малпало. Мон малпасько, туж ик со важный проект, максимальный государственная поддержка 1 200 000. Вот, солы заявиться кариськиськомы. Вот, и туж кулэ со, тӥни начальной стадиысен кутскомы. Удмурт кылмес, удмурт культурамес дальше продвигать карыны. Медам ышы культурамы ноку но, удмурт кылмы медам ышы ноку но. Тӥни озьы анай кылэз утён, тазалыкез кыдатон, гурт улонэз капчиятон, шулдыргес карон, пӧртэм льӧль малпанъёсты улонэ пыӵатыны юрттэ кичӧлтонъёсъя вожвылъяськон. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».